Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. This one na the one wey be say this Azum Buhari and him own men take gather together to do the usual. When we say the usual, concerning the generals wey be say these bandits and Boko Haram kill, they gather together again to give them 1 minute silence. Abeg, make una no vex say we dey laugh. Yes, na the normal thing. After e be say dem don die finish, dem go gather theirself together under hot AC to say dem wan give them 1 minute silence. The reason why e be say we dey carry this news come, not because of this Azum Buhari and him own people. No, na because of our military personnel. Yes, I think time don reach for una to wise, to dey use una own number six. Say the only thing wey e be say this country owe una now na this 1 minute silence. After e be say una don die, na e be this very. In another thing no dey. No reward for una, even when una dey alive. No reward for una, even when una die. No reward for una family. You see am now, time don reach for una to dey use una own sense. E get wetin dem dey die for. Yes, na something wey e be say e dey work, na im person dey vow to say e wan die for. We know say una take an oath to defend the peace of this country, Nigeria. But now, peace no kukuma dey. Tell me wetin una dey defend when una dey lost una lives one after the other on daily basis. E no dey obvious say this one now for una own now, e don dey turn stupidity. Yes, na wetin una see say hope dey, future dey, light dey, na im una go talk say make I fight, make I resist, because any moment from now, maybe light go show. Una dey see light now for inside this country? Una dey see am in the nearest future, or una don see am before now? No hope. E better make una carry una short leave and also una small double barrel, make una go back home. Go back home. They say to those that are joined to the living, there is hope. Hope dey home. Hope no dey for Abuja. All right, my great and wonderful people, make we just do small reading from inside this very one. Then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say this Azum Buhari and him own men, they don express sadness over the dead body of Brigadier General Zama Sakusu and three soldiers wey e be say they pay the supreme sacrifice while e be say they dey fight terrorists for the northeast zone of this very country, Nigeria. And still on top of the matter, they come talk say this Azum Buhari also express him own feelings for the statement wey e be say e issue by him own media aide, wey him name na Garba Shehu, on Saturday for Abuja. And e talk say make we take note say the soldiers, they lost their lives for a very rare display of gallantism as they dey try to help their own compatriots against terrorists. And e also go ahead to talk say Nigeria, say e don lost brave soldiers, and e salute their courage, and e talk say may their soul rest in peace. And again, e come talk say General Sakusu, which is one of the soldiers wey e be say e die so for the hand of bandit, say e leave all of them for sadness. And still on top of the matter, they come talk say the president, e also beg the chief of army staff, wey him name na Faruk Yahaya, say make e accept him own heartfelt condolences. Also on behalf of this nation, Nigeria, make e also receive this same message on behalf of the family of those people wey e be say e die. And also, e pray make the Almighty God give the family the strength and also the courage to bear this very irreplaceable loss. This one na the word wey e be say this assume Buhari send across. All right, my great and wonderful people. This one na the message right now wey e be say we dey receive from this assume Buhari and him own men wey e be say dem gather together under AC to say dem dey mourn the generals wey e be say dem lost their lives for the hand of this bandits wey e be say dem dey use dey destroy this country dey go on daily basis. Na im be this very one. And before we leave una now, make una share una own opinion with us for the comment section. I believe say una dey aware say few days ago how United States-based group wey e be say dem dey call Gates come outside to accuse these people say na dem dey sponsor this terrorism for inside this country. And after a little while, na im this same federal government come outside accuse those people say dem be nonsense people, dem no know wetin dem dey talk. Say time like this wey e be say yes, soldiers don dey destroy bandit dey go, na im these people wan come put distraction, make dem no know wetin dem dey do. Abi, since when e be say yes, these bandits and these terrorists dey destroy soldiers and police dey go, I know say no be all police and soldiers no be dem dey destroy o. Those one wey e be say yes, dem dey against them, na im dem dey destroy. And the one wey e be say e dey for them, all those one, dem dey live their life dey go without any single problem. And those people wey e be say yes, dem know say dem no dey for the side of this bandit, dem no dey for the side of this assume Buhari and him own men. Instead for them to carry their own cap and their own short knicker and their own short double barrel, return to their own village, dem go still carry their head say dem swear an oath. Eh? Which oath dey bound una to death? Wey e be say una know say the people wey e be say dem dey send una forth, na dem be una enemy. Which oath go bound una to open una eye die in the korokoro afternoon? In this very ugly situation of this country, which oath dey bound una? Shey dem come outside come dey speak big big grammar, dem dey commend una for death, for grave, na im dem dey speak English, dey tell una say una be brave soldiers, una be irreplaceable soldiers, una try to defend una compatriots. Eh? Dem dey compliment una dead body. Eh? If una family hear this English now, maybe their head go dey swell up. Say yes, their people, dem be really strong soldiers. Dem don die. Who don die, don die. The suffer wey e be say yes, una papa, una mama join hands together to carry, una no fit carry am. Na im dem don leave for only una mama so to carry. Eh? From there, dem dey speak English on top. Dem no money wey e be say dem go even give una, say make una take care of una self because of say una don lost una father. Una don lost the breadwinner of the family. No. Nobody will ask after una. After this very minute wey e be say dem take render this 1 minute silence so, nobody will ever visit una family again from the federal government concerning this issue. Shey dem talk say soldier na government property, and anything wey e be say e associate to a soldier suppose to also be government property, even to the family. Eh? The family wey be say these people left behind, na dem suppose to be the responsibility of the federal government to take care of. Nigeria own no be like that. Na that one una wan use una head take carry heaven and earth for? Na that one una wan use una head take break coconut for? I sorry for una. I sorry for una for this very korokoro afternoon wey e be say yes, una suppose to dey read handwriting for the wall. Una refuse to use una eye take see the danger wey e be say e stand before una, say no be for the good. Eh? E dey very, very obvious. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una share una own opinion with us for the comment section. We bring this news no be because of these people wey e be say dem sit down for Aso Rock so, but rather for the one wey e be say yes, dem still dey live so, which is for the soldiers, the security personnel wey e be say yes, dem no know one, dem no know two. Dem suppose to open their eye, use their leg take run now wey e be say yes, the sun still dey shine. All right, I will leave una make una share una own opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey be say una dey hear about us on this channel, be this to say you are highly welcome. I beg make you not forget to do us a favor by hitting on that red subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say dey support us on this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel will not taken for granted at all. We really appreciate you. I beg make you not forget to help us share this very one so that we reach our brothers and sisters all over the world. Because we believe we want to say information na power. And as we do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.